सामयीन पेश अख नज़म नज़मि हुंद उनवान छु Tshoapi hanz tshaay शायर छ शबीर मागामी Tshoapi hanz tshaay येले दोहल छु रोतलिस बोस दित नाल मत रटां वख छु वुढ़व करां तारकन हिंज बस्ती कुन अति छु यु सोच थन पेवां तो शूरज दर मुचरन यवां अख चोंग अछन हंजन बंद कोठरिन मंज पनन रेह शहरान परान Tshoapi hanz tshaay प्रेथ सिहस अंद अंद फेरित तवाफ करां रच हंज सियाही सर्फ जन पन्निस पानस करित वलन यवां सुबह फुलथी छ चंगिस रेह रोशान चोंग छत गछां कुस्ताम वावुक दामान रटित वावरिंगन निंद्रि तुलां सिरिय बेई कमताम दीश वापस फेरित पनन गज जलित नार अलावस हर दिवां जानवर दर गंड गंड हुर वत केवां कहताम बावां सान कन किथ खचन अम सिरचि हेरि त अंजरावन ये न्याय जि दोह छा रोतलिस जन्म दिवां किन रोतुल दोहस. Now the English translation of this poem, The Shadow of Silence by Shabir Magami, translated from the Kashmiri by Ishrat Bashir. When the day kisses and caresses the dark and time takes flight to the world of stars, exactly at that moment is born the thought, the perception begins to take shape. The candle lights up behind the closed vaults of eyes, flickering a flame and adorning its fire. The shadow of silence circles round each moment of time, circumambulating it, and the darkness of the night spreads thick, like a serpent coiled around itself. But the first smile of the dawn, see the flame part with the lamp. Someone tugs at the hem of the wind, waking the worlds up. The sky changes hue. Returning from some unknown country, the sun again lights its hearth and stokes the fire. Flocks of birds chirp and sing, revealing things untold and unknown. Would that our faculties go up the ladder of their secrets and resolve the mystery whether the day is born of night or the night mothers the day. Thank you very much.